Musabwani amalanzanga kana liko somene muli kwefikinya kigawa kumasana era udava taika chitunzi apa kumari kuda amene wandani amene wandi Precious Kabambe Shadow MP wa Kwaira constituency kwa chipani cha MCP era mukumbukira chithu tango ikaje ndi mafusa mbiri ndiye mwe Nyamara wazi kwanje okay tingodusa pang'ono mbiri ya akulu awawa kufikira ndithu pano pamene tikunena ndi Shadow MP ya chipani cha Malawi Congress. Okay akulu awa kapeni ndithu kufuna mpando umene wa MP anayamba pakanthawi kumayambiliro kwa 2024 ya 2023 kupita 2024 ndithu anayamba apo nthawi imene ndithu ankayimira ankaziwisa anthu kuyimira nkhani ya chipani cha UTM Malemu Saulos Chilima alipo andiso anali mmodzi mwa anyamata wa Malemu Saulos Chilima akhala kuthamanga ndithu yayi muzandivotera chani ngati wa chipani cha UTM zinthu nkumatheka malinganaso mukuziwa kuti malemu acha amatha kumuthandiza munthu kumpanga support kwambiri ninaziwa nthawi yomwe mukuziwa kuti Malemu Chilima amamanga kwanjewa uko nyumba kwawo moti ndithu mmodzi mwayo anyamata mwina amatha kumatuma kumatani anali amenewa so malemu atisiya pana za iwo adakali mkati mwa kampeni zinazavutapo pang'ono kenako kufikira ndithu yayi anayamba kutenga ngongole mwa anthu kaka ngongole zili nkozi kubweza zavuta anang'ambika South Africa kuthawa anthu so atembenuka ndithu ndimene timamva kuti yayi panopa ali ku MCP ku MCP malingana mmaziwa kuti MCP anthu ndithu amagwisa ntchito amakhala ndithu azithu amaupandu game inali set ku MCP campaign zikafunaso nthawi ina yake nyamula kachikwanje kawo ikakhala kuti ntchito yapezeka ma civil servant akupanga exercise maufulu awo ma demonstration cover manka na cover anthu mazana ko yayi akabwera ku Suez campaign ndivotereni okay kwamene yomwe nabwera pano sinalipasa chidwi kunali ndithu debate yomwe kunapita iwowa ndi anzawo amene akupikisana amenewo so constituency yabwaira kuli anthu mwinaso askulu ena ndimonga tikuziwa kuli Mai Helen wachipani cha UTM ati askulu kwambiri de azanga ndine kuti chizungu simbali athu unayofuna uzira funa tu lilime umenewo baba efuso nkumana kuti awawa kodi mene akunenera kumene kuti ine mwana wa muzi ndivotera chani of course mwana wa muzi koma kodi tikavotera kupita ku parliament ngati akuziluma pa debate pano ochepa akakwanisa kutipemphera zofuna zathu nanga kodi Shadow ndithu kupanga recommend ndithu kuwina ma primary anthu ankayang'ana moja ni mwayo koma zasadabwisa hapa jamukuziona kuti ndali nakale ndi Nyamata wazikwanje ndi Richard Chimwendo Banda anayemenya kuthekera una kuti wazikwanje khai akhale ntika vaja president awo ramana kuti ntika mwazochitika za MCP kuti akafuna kuti yayi utakalisani ma demonstration ena afuna pange exercise maufulu awo kukalesa kuvala kiti yonse zinayo savuta kuponderezedwa anthu ena amene abwino amene ankapikisana naye kuma primary ndi zabwino
ku chipani cha MCP chifukwa kuti ali ndi mnyamata amene ndithu amati akanyamula chikwanje kapena amene ali ndi crew ya anyamata azikwanje amatha kutumikira mosavuta. Koma ndi chinthu chomvetsa chisoni komanso ndi zopweteka kwa anthu amene ali akubwayira constituency. Chifukwa chani tikamanitumisa munthu umene uja timafuna munthu uja akakhale ndi kuti akatipemphere zinthu zitukuko zomwe ife timazisowa m'madera athu. Mukuziwa unali zisankho tikangosankha munthu ngati kuti phungu wa nyumba ya malamulo pamata 5 years umwe tistanire kuti tikasankheso olata khala meno chako sakulankhula ngwamantha chizungu mulibe akaona anthu aja kungonjenjemera samuyosa mpando wa UMP ayi angomusiya azingokhala umeneko azikangoonekera nkumadya malawasi. Koma ifeyo amene akukonstituency ife timakhala kuti taluza tidikireso 5 years ina. Izi ndi zomwe tikuyenera tiziganiza tikamakayika anthu apa mpando kuti kodi awawa kuthekera ali nako. Ndi chifukwa chake simumaona kuti ndithu anthu asanalowe ku zisankho pamakhala madebate aja ni mbali imodzi monga tikunenera kuti anthu akamane even ana school akamafuna kukalemba mayeso makhala moko ndithu kulemba kuona kuti kodi awawa ali nako kuti kuthekera kuti mayeso awawa atha kukachita bwino. Ndi mmene imakhala debate. Ndiye munthu uyo wationeseratu kuti ku debate palibe chinechi chimwe akulankhula ana akulankhula zosamveka. Ndiye tipitirize tintenge amene apita parliament zitithandiza. Kwa MCP wazathandiza chifukwa ni nyamata wazikwanje pakafunika chinthu chake amutuma mosavuta. Koma kwa ife anthu ammizi m'maconstituency tipindulapo cha tikuyenera kumaganiza. Izizi ndi tikuyenera kumaganiza. Pa anthu ena ndithu mipandomo angoyikidwa chifukwa zomwe iwo amatumikira kuchipaniko. Pakana ndithu chipanicho chinayesesa kupwanya chilungamo choti wina asawine maprimary yekhayo amene akuziwa kuti amatumikira zinthu zina ndi zina ku chipaniko awine ndithu. Mmodzi mwa iwo amene ndi amene nkhope zija zomwe mmaona pa mademonstration zikukhala anthu ekani imene uyone sisingobe imene ili ngulu ili. So tengawo wa anthu akubwayira constituency awa kuwapitisa ku parliament chomwe mungafere inu chomwe chona kuti mwana wa mmuzi. Koma musayembekezere kuti kutha kutulukako chinthu cha nzeru. Guys, teni tiganize mwa nzeru, teni tizipanga zinthu tiawunikire makandidate athuwa amene akutimira m'maconstituency. 5 years ndi zaka zambiri. 5 years ndi zaka zambiri. 5 years chitukuko osabwera ku constituency chifukwa choti munthu yaulephera kulankhula ndi chinthu chopweteka. So nubweresani debate video ya debate ndemo kuti azanga ndi ineyo kodi yene akuti ku parliament afuna akapangeko chani. Pane nkhani ina imene ndayona pa Zodiac chapompano akuti wapolisi wina wagundidwa ku Monkey Bay ndi convoy ya president Lazarus Chakwera imene imachoka ku Cape Maclear kumene kunali nsonkhano wawo. Nde mu report ikunena kuti akuti wapolisi yu anali amathamangitsa mbuzi zimene zinali mu msewu. Nde napeza Land Cruiser yamuwomba kugunda and ambulance inamunyamula kupita nayo kuchipatala. Koma no chodabwisa chona kuti Azodiac akadapita kuti akafufuze kuzipatala zonse zakumene kuwapeza kuti munthu sale muzipatala. So mfuso kona kuti munthu amene ndale kuti munthu ali moyo kapena yamupha basa ntenga amene yoyo akango ali kumuchale sizikuzikwera ali kutiko yayi. Ndeno akula mumwaona amene magamula jemena mwathamangira akumwathamanga atu
kusweka usakubali kuthamanga kumene uja kuti kusweka nde please chenjezo kwa anthu wambano amene muli m'misewumu maona president akudusa tendisamaleni kuti kugundani angokuyang'ana nosakupasana chitolo chithandizo chimozi mungufera zaini yake ya ngati apolisi sakuziwa dali kutiko kumano azoda yakada ndikafuku akufufuzabe kuti aone kuti ali kuti ya chichonse chimene MCP yakupanga chikungogwa ngati moto iyi yagwa bridge yanamanga apa yagwa kusidima yagwa chichonse chingogwa nde samalani kuti kungofera zaini yake mavuto aina yake akuza kungokupezani kuwikani mavuto ena amene samafuna mukhale tendikavuteni pa 16 pano sa vladile zinthu zaini yake apa wakumva wamva ndithu wakumva sanamve